Bann frer ek ser, mo akeyir zot dan legliz. Avek bann restriksion saniter, nou pa nonbre, nou zis 10. Me erezman, avek lemwayin teknik, nou kapav rezwenn enn kantite. Mo tann dir ena plizier santenn pe swiv deza. Mo ti a kontan akeyir partikilierman Danielle, lafam de Jean-Yves Violette ki finn kit nou il y a quelques semaines de cela. Jean-Yves, isi touzour la avek nou, li enn konbatan de la liberte, kot li finn angaz li avek bann etidian notaman, li finn angaz li dan bien bann organizasion. Bann frer, ser, zordi, nou dir ki nou pe fet labolision lesklavaz. Pa ti bizin apel sa labolision lesklavaz. Ti bizin apel 1 fevriye 1835, abolision lalwa lesklavaz dan Moris. Sa zour la, lalwa ki ti permet aste, vande bann esklav, vann bann esklav, kouma ou aste e vann bann marsandiz, se sa lalwa la ki finn cancel. E sa lwa, sa abolision lalwa lesklavaz la, li ti aboutisman enn long ki finn koumanse depi bann esklav zotmem, bann esklav maron, ki Lamontagn Lemorn rapel nou, fer nou plonz dan sa istwar la. Zot sel revolision, sete lafwit. Deza, zot ti pe reziste. Depi bann esklav maron ziska revolision bann esklav dan Sin-Doming, ki finn exers enn presion lor bann gouvernman pou finalman aboli lalwa lor lesklavaz. Epi, napa krwar esklavaz finn aboli sinpleman par bann bon santiman dimoun. Esklavaz finn aboli parski li nepli ti rantab pou bann propriyeter ki finn gagn dedomazman. Enn travayer, li perdi so travay, se patron ki gagn konpansasion. Savedir ki nou pe fet labolision legal de lesklavaz. Me, bann frer ek ser, eski enn lalwa ekrir lor papie pou efas lesklavaz dan mantalite dominasion lor laras nwar, konsidere kom enn ras inferyer? Sa lalwa ki'nn aboli. Momem, dan mantalite mo prop fami, kan mo ti zanfan, 150 an apre labolision lesklavaz, bannla ti apel mwa boul tamarin. Mo ti gagn onte. Savedir mantalite la ti ankor la. Li ankor la. Eski lalwa ekrir lor papie pou efas mantalite esklavazis? Eski mantalite esklavazis finn efase dan diskriminasion rasial ki bann desandan esklav pe ankor sibir dan lanplwa, sekter piblik, sekter prive? Eski lalwa ekrir lor papie pou efas lesklavaz dan so bann prezize kiltirel? Eski prezize kiltirel finn aboli kan nou ti sant sega, ti apel nou tiolo kan nou ti koz kreol? Eski enn lalwa ekrir lor papie pou efas lesklavaz ekonomik? Bann esklav sipoze libere, zot bann desandan pa ti gagn enn bout later pou zot kapav demar zot vre liberasion. Alor ki bann indentured labourers ti gagn, bann travayer ki ti sorti depi Lenn, zot ti gagn later dan Gran Morselman e Ti Morselman. Bann esklav ki zot libere, ki zot large, dir zot pou apele apranti, e zot pa finn gagn sa demaraz ki nou bann frer sorti de Lenn ti vinn travay dan Moris, zot finn gagne. Lesklavaz finn aboli, kan ou trouv bann eskwater zordi. Eski lesklavaz politik finn aboli? kan lepep Sagosien trete kouma enn marsandiz ki finn vande kont lindepandans an 68. An 1835, nou dir lesklavaz inn aboli, me dan enn negosiasion an 68, to vann enn pep kouma to pe vann esklav. Frères et sœurs, c'est une grande souffrance ki sezi nou. Parski lesklavaz dan so bann rasinn, lesklavaz dan so bann konsekans lor tou bann zenerasion ki vinn apre, li pa fini avek labolision legal lesklavaz. Mem si labolision legal ti enn pa inportan, biensir. Si ou le aboli lesklavaz avek so destriksion limanite, traverse enn long sime kot nou bizin travers dan nou memwar, travers dan nou listwar, kot nou rapel tou bann konbatan, tou bann konbatan de la liberte dan lakiltir, dan lexpresion artistik, dan sega, dan sirandann. D'ailleurs, le mot crime de l'humanité aplike a lesklavaz, li pou arive selman le 21 mai 2001. Oui, mes frères. Labolision lesklavaz enn long sime, li pas par liberasion kiltirel, liberasion ekonomik, liberasion sosial ek politik, ver la vraie libération. Enn long sime ki limanite antie bizin traverse, dan tou so konpozant, dikote bann opreser, dikote bann oprese, bann ki, tou ki ankor anprizone dan mantalite esklavazis, ki fer nou zistifie dan lemond modern bann tretman inimin lor nou bann frer ek ser dan limanite ankor zordi. Pou nou kretien, nou bizin travers mem dilo ki Moiz. Zezi, le nouvo Moiz, ki travers listwar nou konba avek nou dan sa long sime la. Li vinn aras rasinn lesklavaz dan leker tou dimoun. Avek Martin Luther King, Rosa Parks, Nelson Mandela, tou sa bann temwin ki'nn travay dan nou pei, Roger Safo, Desmond Tutu, Nina Simons, Maya Angelou, Coretta Scott King, sa 15 madam ki Jean-Clément Cangin mete dan so liv, ki bann ero, bann konbatan de la vraie libération. Atraver zot, frères et sœurs, li bon ki nou pa perdi sa memwar de seki sa bann madam la finn soufer, seki zot finn peye, malgre zot dignite inn kraze. Atraver zot, se Zezi limem ki anvoy nou pou kriye o mond antie: "Larg mo pep, larg li, les li ale." Izrael dan pei Lezip, les mo pep ale. Ase kourbe, ase kraze, les mo pep ale. Bondie dir Moiz, desann, desann pei Lezip, dir Faraon, larg mo pep, larg li, les li ale. Tomem Moiz, mo finn swazir. Les mo pep ale. Pou tir mo pep depi lesklavaz. Les mo pep ale. Bondie dir Moiz, desann, desann dan pei Lezip, dir Faraon, larg mo pep, larg li, les li ale. Frères et sœurs, nou pe selebre lames dan legliz Lagout, parwas pre kot Lemorn, kot bann esklav ti finn kasiet e donn zot lavi. Lemorn kot istwar nou memwar konsantre. Get bien. Get bien sa lotel la, enn bato. Li evok bann bato negriye ki finn transport depi Lafrik par milion bann esklav atraver losean pandan 13 siek. Zezi dan Levanzil travers lamer pou vinn zwenn nou e enn lotel konstrir lor sa bato la. Li montre nou ki Zezi li lor bato avek nou, bato de listwar, depi le gran traverse de bann esklav depi Lafrik ziska tou bann pei kot zot finn devlope ek zot lasier, ek zot disan. Get bien, par divan sa bato la ena enn far. Dan sa far la, le tabernak, kot bann kretien kontan met Zezi konsakre, ki atann so pep rant dan so legliz. Se pou sa ki nou bizin selebre lames alinteryer nou legliz, parski li enn sinbol de la prezans de Zezi avek nou. Aster la, get par isi kot mo ete, kot nou pe lir laparol, se le gouvernay. Savedir nou trap gouvernay, nou pous bato la ver Zezi, avek Zezi avek nou, par laparol ki nou fek tande, ki rakont nou listwar, memwar Moiz, avek Bondie ki dir li, "Les mo pep ale." E kan Moiz dir, "Les mo," e ki li reisi travers Lamer Rouz, li ankor krwar ki lesklavaz, li zis dan pei Lezip ki zot pe kit li, zot pe vir ledo ar li. Koumadir lesklavaz, li dan enn lie zeografik. Lesklavaz fini. Me dan dezer, ziska zot instal zot dan pei ki Zezi pou donn zot, zot pou aprann, zot pou dekouver ki lesklavaz li partou, andeor, andan nou leker. Lavi dir dan dezer pou montre zot mank fraternite ant zot. Anplin konba, zot pou dir Moiz, "Lamann nou pa ti pli bon." Fatalism ki ankor mark sa pep la ziska zordi, telman li finn blese dan so leker. Traizon ant frer, idolatri, tantasion larzan ek konsomasion ki kas lalit liberasion. Kan bann la rant an Kanaan, an Ter Sint, bann sistem dominasion politik pou kraz lor zot avek bann sipoze dominasion, siperiorite kiltirel ek reliziez, idolatri larzan, dominasion sexiel, koripsion, proteksion montagn, depi Izrael ziska zordi. Bann sekel lesklavaz ankor existe zordi de de kote. Vre abolision, frer ek ser, li enn long sime ver laliberasion. Pran to baton, ouver lamer. Les mo pep ale. Travers bann vag, travers lamer. Les mo pep ale. Bondie dir Moiz, desann, desann dan pei Lezip, dir Faraon. Lavi les li ale. Later promiz to pou gagne. Les mo pep ale. Aret plore, aret plengne. Les mo pep desann, desann dan pei Lezip, dir Faraon, larg mo pep, larg li, les li ale. Éclairés par la parole, éclairés par la plongée ki nou finn fer dan sa long sime liberasion la, frer e ser, mintnan, nou fer mont nou lapriyer ver Bondie ki avek nou.